di e parti di energia alternativo. P'esei nos ta haña yammer ku tin gruponan ku ta bisa ku nan ta para pa e parti duradero, diretamente nan mester koperá ku nos. Anto di moda ku nos ta usa e konosementu huntu pa nos yega na e parti ku nos riba asta riba e área ei ta bira un ehèmpel pa regio i ehèmpel mundial tambe. Pues nos tin un bario ku tin ku bira bèrdè, bibabel, bibabel ke nos por biba huntu, huntu ku otro den un kas kómodo, den kayanan ku tin mata den dje, den e kas tambe ku panelesnan solar. I nos por ta mulina di bientu tambe, pero nos tin wak ku nos ta pone mulina di bientu aki riba, pasobra den dia tin sol, anochi si e klaridat di luna no ta yega. Pues einan nos ke wak un kombinashon, sea nos ta hasi akinan algun mulina di bientu òf den kombinashon ku airport, pasobra mi a komprendé Maurice Adriaans tambe ta bezig riba algu pa algu duradero ku ta hopi bon i wak unda nos por kombiná esaki i semper Den konsulta ku Aqualectra pasobra ta nan ta esunnan ku ta deal ku awa ku koriente, pues nos ke bin hasi algu esei. Loke ta trata awa, nos ke aki nan no ta bin bepe, nos bin usa riolering i e awa di riolering aki ta bin un un planta di di ku ta purifikashon di e awa di riolering aki, anto esei nos mester usa bek pasobra nos ke mira mas tantu mata di fruta den wechi. E kayanan tur ta bin ku mata bandinan, no no pafó di kaya no, den e kaya mes ta bin palunan di fruta i esakinan palunan di fruta bo tin mester ku esepshon di tamarind ku kende pasobra nan den sekura nan ta wanta e bonbon, pero e otro palunan si mester un tiki yudansa di nos. Anto e ora usando e awa di riolera ku ta wòrdu purifiká nos ta mand'é bèk den modo ku nos us'é den nos mes bario. E otro parti ku ta bisa sigur, no ta sigur di tráfiko so, pero sigur tambe bario, si nos sigur mirando ki ta pasando ku kriminalidat ke sena, nos ke tin mas kòntròl den bario, un bario ku tin e parti di iluminashon ta bon, loke ta loke ta e parti di kosnan ku ta pa general, ta bisa un bòrchi bùs, e lusnan di tráfiko ku tin aki den, e lusnan di kaya ku nan tambe ta sende ora nan mester sende. Anto ku nos tin hóbennan di bario, di serkania prinsipalmente, ku ta duna nos un man di nan. Ke mehor e hóbennan ku ta kore kontinuamente, anto preferiblemente den den e kartan di koriente ei ku trahando riba energia solar, ke bo ta chartan ku energia solar, di modo ku nan ta sigui kore sin ku nos mester ta dependé di e paisnan bisiña ku ta entregá petroli, anto ku ora nan haña ta bon nan ta bisa bo mi ta bai produkshon ku mi ta. E bendishonnan Dios ta manda solo pa nos de sobra, ta nos no ke hasi uso di dje ainda. Ami ta sintié mas ku bosnan, bosnan ta mira kaba dikon ke men ta p'esei mi ta bisa laga nos hasi uso di dje. Energia solar nos mester hasi uso di dje, anto e ta por nada, keremi. Pues, tin kos, bientu tambe, nos tin sufisiente bientu. Anto prueba di esei a kuminsá bon bon a pone dies mulina na parti noordkant, pero no a sigui. Ta bon pa nos sigui. I kombersashonnan ta bai sigui ku Aqualectra pa nos hèndel e parti ei. Pues, preis di energia di esunnan ku ta biba na Wechi, mi ta spera ku esunnan ku ta pafó di Wechi tambe lo tin ku paga. Nan kuenta di koriente no ta bon pa nan, pa tur hende na Kòrsou mira ku su resibo di koriente ègt ta paga. Anto. Tin mas oradó, anto Humphrey ta wak su su oloshi kaba. Humphrey ta bai papia, Humphrey ta bai papia un djis aki, pasobra e tin ku bai radio tambe, dus esei mi ta want'é tin kortiku por lei wak ku mi lubida nada, pasobra tin algun kos mas mi tin ku bisa. E hóbennan den bario ya kaba nos tin esun ku ta bai tira bista riba wechi ta un hòmber di bario, e ta biba overkant òf eigenlijk e tin problema ku su kas i ke mende dor di esei nos a bisa bon bo ta bin traha den wechi kinanan i su kasita ya ta riba seru pariba ya tin dos container enanan nos no ta ke muchu guera ku dròf ku e di bouwvergunning eseinan e ora nos a pone dos container tijdelijk shonan dus mañan mi ke mira yu controleur di dròf mi kinan mi puntra stopbrief ke konei pasobra ta kos temporal. Pa tira un bista. So ke a pasa? Nos tabata kla pa kuminsá ku restorashon di e landhuis mas pariba i e loke ta tin den container a wòrdu destruí dor di ya e hendenan ku nan kabes ta poko swak. Anto awor nos a bisa promé ku nos sigui. Nos ta papia ku un beheerder, anto e ta sigui tira un bista riba e tereno aki i un kos bon di dje ta ku e tin abilidat pa atendé ku mata. E ta un hende ku ta bon den e área ei, pues e nan tambe nos ta safe ku e matanan ku nos planta nan ta sigui wòrdu bon kuidá. E wak ta ki mas nos falta, bon, pa wòrdu ki mi ta want'é ki nashonal. Si mi a laga lubidá algu, diskulpá mi. Enton semper mas despues por hasi pregunta. Ah, pa e kontadista, esaki ta importante. Kontratista, un proyekto grandi asina ki nos mester di tur tur kontratista. Tur kontratista lokal nos tin mester pasobra nos ta bay traha no solamente e kasnan pero ta bin kas na kantidat grandi. FKP den su ultimo 35 añanan kiko nos a ripará ta entregá por medio 50 kas pa aña. Nos mester bay awor ta bay over na 400 kas pa aña. Nos ta kuminsá un tiki slow, ke mende awor e promé 760 di e promé fase aki ta bay dura 3 aña, pero despues di esei ya nos a kohe drive i e sistema rápido tambe ku nos bay traha kas kuné ku ta wòrdu probá kaba na Sapaté. Kaminda hóbennan lokal, 15 hóben, sprinchi sprinchi, ku nunka un traha e sistema aki, ku tabata sin trabou, a haña trabou serka Fundashon Kas Popular p'e proyekto piloto aki, di moda ku nan ta siñando i nan mes awor aki den 5 dia nan ta entregá un kas kaminda muraya i dak ta wòrdu bashá den beton. Kaminda beton ku ora ku nos haña nos bientu duru ki nan nos ta e kas ta safe, hende por keda trankil. Sin ku bo sali saka bes wak e dak t'ei ainda. No, esei no ta esei ta konta un pasado na wechi ta bin mesun tipo di kas. Ke mende kada ken ku ta interesá den wak e sistema nobo di konstrukshon di kas, nan ta liber pa pasa na Sapaté i mira e sistema aki ku tambe ta bai pone e kosto di konstrukshon di kas ta mas abou. Pero nos no ta kla ainda, nos ta sigui pensa i nos tin konferensha siman pasá den kual ku sali dilanti ku bo por kombiná e sistema di beton aki tambe ku foam, di modo ku ta hasi e kas tambe bèrdè. Ke bèrdè den sentido ku e kolor di nashonal, si, kolor di naturalesa i tambe bèrdè den sentido di energétiko, ke bèrdè ku e parti di bo airco, en bes di un airco di 18.000 BTU pa fria bo kas, bo por un airco inverter di 9.000 BTU ta mas ku sufisiente. Pues e nan tambe bo ta mira ku bo kosto pa tene bo kas na un temperatura agradabel tambe ta bira mas abou. Un bon menina Yacina Constancia, parlamentario tambe. Si, anto nos ta sigui ku e parti di e kontratistanan, nos tin mester di tur kontratista, si por siña di si ta bo, nos ta bai start awor aki, dus una bes ku nos tin e arkitektonan ku di aki un par di luna, nan lo tin diseño di diferente kas i edifisio ku nan huntu ku e team tékniko di FKP, nos ta bai bin tambe ku e ronda kaminda kontratistanan ta bai registrá serka nos. Dus un tiki pasenshi, nos ta tur e registro aki nan pa nos wak ki abilidat nan ta un kondishon ta sigur riba e papel di inskripshon ei ku nan mester ta registrá na Kámara di Komersio. Ke menos ke kontratistanan ku ta hasi trabou legalmente i ku ta kumpli tambe ku pago di trahadónan. Esei ta un kondishon, esei tambe sa sosodé ku kontratista ta tuma trabou, anto e kontratista no ta paga e trahadó òf no ta pag'é loke a palabrá kuné. Entonces esei ta un kos ku nos lo keda vigilá pa tur hende sali bon di henter proyekto grandi aki nan. Pues shonnan e nan bo ta mira ku FKP tin nos pueblo na pechu i tambe pa loke ta e parti di kita bin den wechi kas, skol, iglesia, parti spiritual mas importante ku nos kore ke fukunan ku ta stroba kos di sosodé, anto pa nos clear i bendishoná e lugá aki, anto e bendishon di mes ta sigui bai pa e otro parti den, pa kuminsá ku Gato ku Julianadorp, anto sigui spreid af e otro bario di Kòrsou. Anto e parti di rekreo, deporte, nos tin hóbennan masha talentoso, pues deporte lo bin bon representá, lo bo tin awor tur team ku ta gana mundialmente ta team ku a sali for di Wechi. Garantisá. Esei ta nos tin nos ta bini nos ku 10.000 habitante aki. De 10.000 habitante e kampeon mundial nan den ki área ku ta sali for di aki. Nan ta kome fruta di Wechi. Nan tin energia, nan kamer ta koel, nan kas no ta kayente, ma den otro kas nan nan ta di Wechi fásil. Fásil. Bario bibabel, sigur, bon hóbennan, bon skol, bon maestronan, bon hende. Hendenan di Wechi. Shonnan, pabien. Pabien i danki. Danki pa ta huntu ku nos, danki pa sostené e proyekto aki i nos lo sigui traha huntu. Ta bin mas enkuentro asina aki. Mi nos mester wak e kaya bon si pasobra e kaya ta sera. Kada bia nos pone kos aki nan e interes ta asina grandi ku e kaya ta sera. Entonces nos tin ku atendé ku e parti ku DOW pa e retornonan ku tin ku bini for nan bin mas lie posibel i hanchamentu di kaya. Tambe nos a tene kuenta ku por usa parti di nos tereno mes, no ta problema, di moda ku e tráfiko por kore smooth, soft. Shornan masha danki mi sigui konta ku boso. Palabra ta pasa pa e amigu di FKP i di mi persona, señor Humphrey Davelaar, por fabor pasa nan di, no ta komo parlamentario, pa no minti yaluzia werota kema, no, Humphrey komo. Mi ta kere base asina tantu ku mi tin ku pasa palabra pa bo. Anto mi ku diskulpa si di minister, pasobra e ta minister mi papia di su mi, Humphrey bo ta basilando un ratu i laga nos sa tende di bo tambe komo ta pensa proyekto ei. Ivan Rachas, Minister Presidente Joel Balborda, Minister enkargá ku Tráfiko i Komunikashon, Urbanisashon, FKP, UTS, Minister Irene Dick, Minister enkargá ku Asuntunan di Enseñansa, Kultura i Deporte, Jean Cleopa, kolega parlamentario Jacinta Schoop Constancia, parlamentaria, mi amigu. Kolega polítiko un kaminda patras i mi ta mir'é Anthony Godet tin un kumind'é speshal. Danki p'esei. Ora mi a yega aki mi a busk'é den públiko anto mi a kohe telefòn pa yam'é mi a mir'é ku el a yega ku un outo e tambe ta kore ku shofèr op. Pueblo Balborda, danki. Danki ku a kumpli ku e agenda politiko i akuerdo di gobernashon, e agenda politiko di Partido Nashonal i tambe e akuerdo di gobernashon ku nos a sera. Mi tin ku yama danki na tur esunnan ku a aportá na e soño, e soño di un famia pa tin un kas, un dak riba su kabes ku ta protegé kontra e solo i bientu. Tin ku yama danki na Anthony Godet, danki na Herman Herman George, danki na mi amigu Arturo Con. A mira tambe señor Hilario Orati, danki na dje komo representante di e trahadónan di FKP. Danki na FKP. Danki na Gobièrnu di Kòrsou. Danki na Domein, Trof ku tur esena. I mi tin ku bisa, mester yama danki i mi tin ku yama pabien tambe na FKP. Aparte di yam'é danki, pabien na FKP awe, pasobra awe FKP sta demostrá pakiko El a wòrdu fundá p'e pa traha kas pagabel pa pueblo. Anto FKP t'ei pa hasi esei i e kurason di mi ora m'a tende, m'a buska informashon, ongeveer kasi 6000 hende registrá ta buska un tereno na Domeinbeheer, 5000 pa 6000 hende buskando un kas na FKP. Ora mi ser a firma e akuerdo di gobernashon ku m'a papia ku mi kolega, Trabador sosial ku no tei mas, no bis'el Helmin, tramenti kas ta un kondishon pa mi partisipá huntu ku bo den e koalishon aki. I ora nos tabata bai atendé ku presupuesto 2014, m'a bisa ta dependé kon nos atendé ku e presupuesto aki ku mi lo duna un go òf no go na e presupuesto. Pasobra dor di kòrtamento di gastu tabata tin solamente 2.8 mion riba presupuesto di domein pa desaroyá tereno. Anto mi bisa esei ta inapsetabel pa mi persona ku a firma, no komo parlamentario, ku a firma e akuerdo di gobernashon. Inapsetabel. Esei lo a nifiká sin tin problema ku niun partido den koalishon ku Nashonal lo mester a saka su konklushon ku se no por a kumpli ku loke el a firma. Asina simple ta ta. Pero mi ta kontentu ku nos a haña sosten i a saka 6 mion for di e narslag kaminda tin ku drecha kaya. Pone kinan pa desaroyá e infrastruktura di Wechico. Esei tambe hasi posibel ku awe, ku yudansa di tur hende, nos ta pará aki. Nos ta pará aki pa duna inisio di parti di infrastruktura pa kuminsá traha kas di pueblo, kas pagabel, manera mi sa tende tur bia mi ta papia, ora mi ta papia kas pagabel, mi ta papia kas ku hende ke hür. Mester ta entre 400 pa 650 florin. Pasobra si minimo loon ta di 1100, 1200 florin, anto nos no por pidi un 600, 700, 800 florin pa un kas. Ta vooral pa e hendenan ei. Ke bendi tur kos mester wòrdu hasí manera señor Con a splika pa prijs dje kasnan aki keda barata pa asina e pueblo den nesesidat haña kas tambe. Pasobra ta p'esei Nos nos a skohe pa ta den e koalishon aki pa garantisá esaki na komunidat. Mi tin ku bisa ku ta nada nobo pa Partido Nashonal di Pueblo, pasobra mi ke rekordá Gilbert de Paula, Papi Jesurun, Lieve Gaat, Coral Specht, e kai e kasnan ei, esnan ku ta kòrda kuantu a wòrdu hasí e tempu den woningbedraif pa traha e kasnan di pueblo ei. Pa pueblo di Kòrsou por tin kas ku nos por biba den, ta promé kos ku famia ta buska pa biba den. Hopi kontratiempo, hopi preshon di gruponan di akshon ku ta defendé ambiente, medio ambiente, masha hopi mes, pero ami ta duda komo mucha di bario di Montaña ku a lanta semper mi bida m'a biba. Bon, conforme e structura y cultura di un scouting, mi ta duda cu e hendenan aki ta serio. Mi ta duda y mi ta reta nan cu nan ta leu fe serio. Mi splica aki, tin Desavan, den Desavan un par di aña pasa, un binti, trinta aña pasa, a descubri henter un caminda indigenonan tabata biba antes ki nan, loke nos conoce como Injan. A haci henter un investigacion hañando santana, hañando resto di e loke nos e afsluiting, e casnan cu tur cos. A haña ey na Desavan ey, a skibi e historia, un historia masha importante pa sa con Injannan a biba kinan, kico nan ta pisca, cu kico nan ta pisca, cu kico nan tabata Ploeg tera kuné i despues awe nos ta mira kas grandi traha ei riba nan. Kas ku ta kosta entre 250 pa 500 mil florin i miyon florin konstruí einan. Awe na wechi ke a hasi pasobra tin ku traha kas pa e grupo sosial ekonómiko mas chikitu den nos komunidat. Mi ta mira masha tantu argumentu pa no trae kasnan aki. Wèl, mi ta kontentu ku e gobièrnu, FKP i tur instansia ku a pone pia abou pasobra e tereno aki ta un tereno bendishoná pa nos traha kas pa nos hendenan. I nos ta bai traha kas riba dje pa nos hendenan tambe. Anto esaki mester ta duna inisio tambe pa e protestanan ku tin riba e tereno di Oostpunt aya pariba. Komprondé ku aya pariba ya kaba pueblo a paga un claim hopi karu, hopi karu kaba di miones pa e tereno di Oostpunt di famia Mal. Anto famia Mal ke duna 75 hectare di tereno bek na pueblo di Kòrsou pa traha kas trobe pa pueblo ei riba. Awèl, mientrastantu tin energia den mi kurpa i mientrastantu ku Partido Nashonal tei. Spera di konta tambe mester ta konta ku Anthony Godett ei. Nos lo sigui lucha. Nos lo sigui lucha pa asina tambe bin desaroyo na Oostpunt tambe ku nos por haña e 75 hectare di tereno ei pa traha kas na banda riba tambe pa pueblo di Kòrsou kas pagabel. Wechi awor aki mesora ta bai yuda e komunidat aki ku nos tur sa ku den e sektor di konstrukshon ta kosnan ta hopi slow. Por ta esunnan ambientalista no sa pasobra nan no ta traha, nan ta karpinter, nan ta mèslar, nan ta elektrishèn. Pero tin hopi elektrishèn, hopi karpinter, hopi mèslar, hopi pion, hopi ijzervlegter na kas sin trabou. Anto awe dunando e inicio aki nos ta bay crea e oportunidad como pueblo pa duna un inyeccion pa asina duna tambe E hendenan aki, mes like karpinté, tur hende ku ta traha den konstrukshon, lakaya ku tur eseinan, perspektiva pa nan por traha un bida digno, no tira atrako, no tira atrako, traha digno pa nan pone pan riba mesa pa nan mes i nan famia. Anto esei mester keda awe grabá den nos kada un su mente ku tin akinan, ku e Kòrsou Aki ta un Kòrsou pa nos tur, no pa un par di hende so. Nos tur meresé di ta felis, nos tur meresé di tin un kas, nos tur meresé di tin un famia pa nos biba dignamente den dje. Mi ta terminá bisa danki Arturo, danki di a pone pia abou i laga nos ban sigui pone pia abou pa esunnan ku tin mester nos. Danki. Bon. Boa tardi, bon binishonan. Ta ègt un plaser pa mira tantu hende asina kinan riba un atardi grandi asina kinan. Spesialmente un bon atardi na mi kolega ministernan, señor Irene Dick, Prome Minister Asjes, tambe na e sosten di Parlamento, señor Cleopa y mi amiga señora Jacinta Constancia, y tambe bon bini naturalmente por ultimo na e capitan dje barco berde, señor Humphrey Davelaar. Mi kier haci uso awe tardi shonando dje oportunidad aki pa papia un tiki riba e importancia di bibienda adecua y e responsabilidad pa construi e cas, cas especialmente pa nos hendenan den comunidad di entrada bou. Tin diferente estudio ta prueba y confirma cu cas adecua ta sumamente importante pa bienestar di e hende. Pasobra bibienda adecua ta mehora calidad di bida di e ser humano. Hende cu tin un bon cas tin un miho bida. Mi ke para ketu un ratu na nos infrastructura aki na Corsou, pasobra Corsou tin un infrastructura hopi bon desaroya. Bo ta bai aeropuerto Hato, bo ta coge un vuelo, Bo ta yega Miami, bo ta yega Amsterdam, awendia bo ta yega New York, bo ta yega Toronto, bo ta yega Bogotá. Tur ta siudatnan grandi desaroyá ku aki na Kòrsou isla chikitu aki bo ta check in bo maleta sinta yega bo destinashon. Nos tin kayanan di bon kalidat. Nos tin lus di tráfiko. Nos tin rotonda. Nos a kustumbrá ku e kosnan ei i tin bia nos ta tuma nan for granted, manera di mesa ta bin. Pero nos tin e kosnan ei i tur aña nos ta hinka mas di 30 miyon florin den mantenshon di e infrastruktura ei. E aña aki por ehèmpel nos hinkando kuater miyon florin pa bai den barionan kaminda tin kaya di tera pa hasi nan kaminda asfaltá. Aki na Kòrsou práktikamente tur kas tin konekshon ku Aqualectra via kua nan ta haña awa limpi i koriente. Den nos áreanan públiko aki na Kòrsou nos tin 33.000 palu di lus i nos ta trahando riba un proyekto pa otro aña ku Dios ke nos pone 5.000 palu di lus adishonal den bario i áreanan ku aktualmente ta sukú. Pa loke ta trata internet, Su bisa ku aki na Kòrsou nos tin un di e speednan di mas haltu den Karibe. Praktikamente tur hende na Kòrsou tin un smartphone. Toevallig awor mi ta hasiendo kolekta pa un amigu di nos ku tin un Nokia ainda. Pa ora e hasi aña dia kuater di sèptèmber nos por regal'é un smartphone ke nos pasa pechi un djis aki. Pero den nos region nos ta un di e paisnan pa loke ta trata internet mas mihó desaroyá. Mi ta menshoná e ehèmpelnan aki shonnan pa nos realisá nos mes ku ora bo ta papia di infrastruktura, ora bo ta papia di hardware di e pais aki, nos hardware ta bon. Ora bo kompará nos ku regio, nos hardware ta bon. Nos kapital humano, sinembargo, nos aspekto hende, loke ami ta yama software, sí mester di mas atenshon. Mi ta kere nos tur por di akuerdo ku hopi di nos hendenan ainda no ta kla prepará pa enfrentá bida pa por tin un bida eksitoso i dushi. Tei nos tin muchu mucha ku ta sali skol sin un diploma, drop out. Òf nos tin muchanan ku ta sali skol ku diploma pero no tin e abilidat ku e aktitut ku empresarionan hopi bia ke mira riba trabou. Nos ta tende ku e muchanan ta sali kurú. Nan ta sali sin ningun fishi òf abilidat konkreto ku bo por yega pone nan trabou. Desempleo bou di nos hóbennan tambe ta keda un punto di preokupashon. No awe, pero e último dies añanan nos no a logra pa atendé na un manera struktural ku nos hóbennan. So tin bes purba krea e impreshon ku ta wòk i nos tin problema ku desempleo di hóben. No ta bèrdat. Wak bo estadístikanan bo ta mira ku ta años kaba e komunidat aki ta bringa ku esei. E hóben ta bisa bo e no ta haña trabou, anto e empresario ta bisa bo ku e hóben no ta kla pa traha. Kere esei ta e famoso kuenta di galiña ku webu. Echo ta asi ku tin muchu hóben ku ta disponibel pa drenta sirkuito kriminal. Anto ki ta pasa? E sirkuito kriminal si bo mester diploma. Bo ta bin manera bo ta, ki aktitut ku bo tin, i mas malu, mas kualifiká bo ta, anto den sirkuito kriminal bo ta haña on the job training. Un hende bai ku bo bai tira bo promé droga, nan ta invitá bo bin kas, nan ta siña bo guli druif di vris. Ora bo por guli druif bon, ta sigui bai pa bo guli bonita. Esei ta e realidat di on the job training den mundu kriminal. Otro prueba ku nos software ku nos hendenan ta no ta kla ainda ta kriminalidat den nos komunidat shunnan. Mayoria krimen na Kòrsou ta wòrdu kometé dor di hende yòn, dor di hóben. I hopi di nos krimennan ta bai kompañá ku un kantidat di violensha ku no ta nesesario. E madrugá aki na Vaaiweg ta Dominguito, un bisiña ta lanta. Grita dos ladron di auto, un ta kore bai, e otro esun ta bai maltratá e hòmber, e otro esun ta bin bèk join e anto batié. No hòrta nada, pero ta violensha ku mester apliká. I tin estudio ku a wòrdu hasi na Hulanda riba e tema aki, anto kaminda nan a hasi definí un kos ku nan a yama, nan ta bisa hopi bia, krimennan ku nos yu di tera ta kometé, nan bo ta mira un loke nan ta yama burdugu mentaliteit. Ke meni e krimen hopi bia no ta pa senso. E krimen ta bai pa hasi daño tambe. Awor den mundu di sikologia nos ta siña ku hende ku tin doló ta hasi otro hende doló. I mi ta kere nos por yega ke konklushon ku hopi di e krimennan den e komunidat aki ta sali for di un doló sosial, un doló di inhustisia. Un doló di bèrgwensa hopi bia i un doló di un miedu di no ta prepará pa enfrentá futuro. I mi ta kere ta tempu awor pa nos komo komunidat kuminsá saka nos krema di maravia anto kuminsá fria i evitá e dolónan aki. So ami ta kere ku tin perspektiva pa nos software, tin perspektiva pa nos hendenan. Pero nos capital humano mester di mas atencion. Y nos mester cuminsa cana dilanti pa preveni. Ta hopi mas facil pa hinca y tene un mucha den bon caminda cu saca un mucha for di mal caminda y trece bek riba bon caminda. Pero nos mester haci y crea e condicionnan pa por prepara hende pa esaki. Nos por. E ta probá. Kòrsou su infrastruktura semper ta mas mihó ku e paisnan rònt di nos. I nos kapital humano tambe. Djis pensa riba hendenan manera Randall, Izaline, Andrew, Shurandy, Hensley. Tur ta nos yunan di Kòrsou ku ta lusi den eksterior. Pero nos tin ku hasi nos huiswerk akinan. I ku e inisio di wechi aki, ami ta konsiderá ku nos a sigui ku nos huiswerk. Ami nos a pone promé piedra ku un bario nobo. Mi ta kere ku esaki nos ta kuminsá evitá i fria e doló soshalnan den nos komunidat. Señor Conde papia over di e trabounan ku nos ta krea, esei ta e promé fase, duna hóbennan chèns di bin siña traha i hasi kos. Pero awe tambe, den e proseso ei, nos kuminsá traha kas ku mucha ku ta bai gana medaya di oro na Wega Olímpiko. Mi ta kere tambe ku for di wechi lo sali un mucha ku lo inventá remedi pa trata kanser, por ehèmpel. So nos por. Meskos ku den pasado nos tabata tin muchi Mundu Nobo, muchi Otro Banda, muchi Santa Rosa, muchi Dominguito, tur ka bira eksitoso den nos komunidat. Mi ta kere ku nos mester start awe ku muchi wechi, muchi wechi ku ta bai lanta sin doló i yen di amor. Muchu wechi ku lo ta eksitoso den bida. Wechi lo bira un bario kaminda gobièrnu ta asumí su responsabilidat, pasobra e responsabilidat ta di gobièrnu. Ta gobièrnu tin ku take care, espesialmente di esnan ménos fuerte den nos komunidat. Nos no por hiba e responsabilidat i parkere na stupi di un fundashon. E fundashon ta ehekutá e deseo di gobièrnu, pero e maneho ta di gobièrnu. I akinan no wechi nos duna kontenido na esei. I ta importante, sumamente importante pa gobièrnu hasi esaki, pasobra e hopi ku lanta den un bario i kas adekuá no sa ke ta bai mas mihó na skol. E hopi ku lanta den un bario i kas adekuá ta mas salú. I e hopi ku lanta den un bario i kas adekuá tin hopi mas mihó perspektiva den bida. I ta esei, p'esei tin gobièrnu. Tur pais tin gobièrnu, no pa bringa ku otro, no pa bati otro, pero sino pa krea perspektiva pa futuro. Gobernashon ta nifiká wak dilanti. Señor Conde a menshoná ku akinan lo tin 10.000 hende ta biba na final di kuenta. Nos sa tambe ku lo tuma sigur dies aña pa desaroyá wechi. Esei ta nifiká ku probablemente e tempu ei nos ñun ku ta den gobièrnu wòki lo no ta den gobièrnu mas. Pasobra nos sa ku pueblo su smak ta kambia tambe, pueblo ta kansa di mandatario. Pero mientras tanto ku nos t'ei, nos tin responsabilidat pa traha riba mañan. Pa un otro mandatario por bini un dia anto pone e último piedra pa e di kuater mi kas aki na Wechi. Mi ke kuminsá klousurá dunando rekonosementu naturalmente na FKP. Señor Conde a menshoná e seis siman pa e wegenplan pa aprobashon, pero realmente ta loke a sosodé ta algu fantástiko ku a wòrdu hasi dor di FKP, Aqualectra, diferente hende di staf, ministerial staf di VVRP, Domeinbeheer, mira Jairo yega awor ei, somewhere, ROP, y tambe diferente consultant. Mi ke bisa bosan pabien, bon trabou. Ta asina ki nos tin ku traha e pais aki huntu. Anto, ora bosan bira bieu, ku nan hinka bosan den auto djadumingu pa bai banda bo bai ku e airu fresku, Ku nan pasa ku bo sa ki banda bo sa por bisa bo sa nietunan, Pero wechi, ta mi trabou. Sinti satisfakshon. I bai banda bou, ku e wairu fresku, bin kas saka nan duna bo pa te, pega e televishon bai laga bo. Ok, shownan. Prome ku mi bai si un kos mas. Mi no por bai. Mi no por bai sin duna un mensahe, un mensahe pa tur e amigunan, amigu di bestia, amigu di mondi. Mi ke horta mi kolega Navarro su kos, mi ke bisa nan, ta basta awor, shownan. Ta basta awor. Paso, ora Dios a krea shelu, Ora Dios a krea shelu, ora Dios a krea tera, krea bestia i krea mondi, na final di kuenta Dios a krea hende. Dios a krea hende den su semehansa. I Dios a pone hende komo e ser mas importante riba e mundu aki, el a duna nos outoridat pa goberná e mundu aki. Esei ke men ku hamas den mundu aki, ningun otro kos por ta mas importante ku ser hende. I komo gobernante di Partido Nashonal di Pueblo, Partido Kristian Demókrata, ku ta tur hende, pa nos, na promé lugá, nos ta amigu di hende. Danki i bon tardi.